প্রিয় দর্শক, বুঝলেন, তার সাথে আপনাদেরকে একটা Ripengrang, na·song ia video nikna gita man·engen, ia me·chikman bi·sa cha·uachimnamo, bi·sa chonarangko cha·una gong·achimna, indakemna ian Mankachar ian Jordanga songniko man·sokgipa kobor ong·a ine ripeng ne. Indakemna ian bi·sa cha·uako ian public-rang songni manderang rim·enba biko dokaniko, sataniko dakaha ripengrang, indakemna na·song clips-o nikna gita man·engen. Ripengrang, an·chingde bi·sarangko bilongen simsake donna gita nangenga, da·ode indakgiparangba donga ripengrangmo. Indakemna maini gimin cha·uachim da·ona kingking iako name ma·sikuja, indakemna ian police-rangra on·ataniko, pakuataniko dakaha ripengrang, indakemna na·song clips-ko niangna gita man·gen, indakemna joljol clips-rangko niangpachina sakantikon mol·molatenga. প্রিয় দর্শক, মানকাচর জলডাঙ্গাতে কিন্তু একটা আচরিত ঘটনা ঘটে গেছে। আপনারা যে মহিলাটাকে দেখতে পাচ্ছেন, সম্ভবত এই মহিলাটা নাকি বাচ্চা চোর। এই জলডাঙ্গাতে একটা বাচ্চা চুরি করছিল, আবার কিছু দূর আগিয়েছিল, কিন্তু পাবলিক একে ধরে নিয়ে আসলো। ধরে নিয়ে আসার পরে পুলিশকে ফোন দিল। আমি ভালো করে জানি না, আবার সত্যটা আপনাদেরকে তুলে ধরার একটু চেষ্টা করব। সম্ভবত পুলিশ অফিসাররা আসি গেছে, পুলিশ অফিসাররা নিয়ে যাবে একে। তো দেখা যাক এইটা কতটুক সত্য বা কতটুক মিথ্যা। কিন্তু আমার শোনা মধ্যে যে মহিলাটার বাচ্চা নিছিল, ওই মহিলাটার সাথে আমার একটু কথা বললাম, আমি একটু কথা বললাম। মহিলাটা বলল যে আমার 2 বছরের একটা ছাওয়া, ও মাঠে খেলাচ্ছিল, ও হুম করে আসি কোলে নিয়ে কিছু দূর আগিয়েছিল, তা আমরা ধরে নিয়ে আসলাম। তো এটা কতটুক সত্য আমি জানি না। তো যাই হোক, পুলিশ স্যারেরা নিয়ে গেছে, স্যারেরা কী করে আপনাদেরকে সত্যটা তুলে ধরার চেষ্টা করব। এই ভিডিওটা দেখে আপনারা কি বুঝলেন? তার সাথে আপনাদেরকে একটা সতর্ক হওয়া উচিত যে আপনাদের বাচ্চারা কোথায় যাচ্ছে, কোথায় খেলাচ্ছে, আপনারা একটু চোখে চোখে রাখবেন। আর ভিডিওটা ভালো লাগলে শেয়ার করে দেবেন। Ripengrang, da·ode na·song clips-rangkode nikangna gita man·engenok, indakemna angade iakosan mol·molatna sika. Jemangan ripengrang, an·ching A·chik a·songo songdonggiparang, an·chingde bi·sarangko name simsake donna gita nangjok da·ode ne. Indakemna ia me·chikman cha·uaniko dakachimnamo ripengrang, indakemna bi·sa cha·uaniko dakachimna, indakemna ian songni manderang rim·aniko dakaha, rim·enba da·ode ian police-na pakuatataniko dakaha ripengrang ne. Indakemna an·chingde simsakna gita nangenga ripengrang, indakemna iakosan mol·molatna sika, na·songba simsake an·tangni bi·sarangko donpachina sakantiko mol·molatenga. Indakemna da·alni kan·dikgipa video-de iasanchim ripengrang, indakemna namnikgenchimode like ka·bo, indakemna share ka·bo, dakeming subscribe ka·na gita gualnabe angni channel-ko ripengrang, indakemna jemangan angna support ka·engachim, indakemna gisik ka·tongmungchi mitela anga video-rangko namname tarigitna man·jagenchim ong·oba na·song angni video-rangko nienga. Sakantikon mitela. Bye bye.